Je ne sais pas ce qui se passe exactement. Donc, on va arrêter de passer les chansons. Allô, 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 azul fell-awen irkelli, ahat akkagi tsellem-iyi-d bien. Init-aɣ-id kan amek, ma iqeɛɛed le son tura, parce que ẓram nekkni d imeɣban, mačči d tilivizyu-nni imelyaren n nnahar, neɣ d ṛṛadyu-nni n Berbère Télévision, nekkni d aya i nesɛa. Nesɛa kan portable, nettrigli-t akken s tmussni-nneɣ, tikwal ad ixṣer, tikwal ad d-yenṭeq, tikwal ulac. Nekkni, la fonction-nneɣ d tamurt taqbaylit, lxedma-nneɣ i tmurt taqbaylit, mačči bac akkenni ad nesɛu cciɛa, neɣ ad nali deg yigenni, neɣ ad nessiweḍ ayen akken umi ur nezmir ara. Ala, nekkni juste ar imeẓẓuɣen akk n wigi d-ismeḥsisen. Donc, azul fell-awen. 5 sur 5 ak-qqaren. Très bien, gma. Aḥuddu aḥunnu fell-awen. S acu ihi, tella la masse, parce que llant tuɣac, ur ilaq ara ad t-id-sɛeddiɣ, parce que llan wid, les chanteurs, par exemple, ur ḥemmlen ara, c'est-à-dire ils interdisent qu'on fait passer leur chanson, alors que ɣelḍen, si je passe ta chanson, c'est pour te faire la pub, bac akken ad xedmeɣ la publicité. Donc, azul fell-awen akk wigi d-ismeḥsisen. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ yiwet lḥaǧa, yettɣiḍ-iyi lḥal mi ara ttwaliɣ di les lives, les lives surtout, bon, envers moi, je m'en fiche, nekkini, reggem, ṭeyyeḥ, xdem-iyi-d ayen i k-iɛeǧben, ur yettɣiḍ ara lḥal. Lameɛna, yettɣiḍ-iyi lḥal ma ttwaliɣ aṭas, aṭas tlawin tiqbayliyin i ixeddmen les lives, uɣalent rewlent akk. U teẓram akk belli tameṭṭut nekkni nefka-yas azal, nefka-yas lqima. Teẓram akk d nekkni i yettazzalen deffir tmeṭṭut. U ma yeɛǧeb-as i tmeṭṭut, ad k-tawi deg umeẓẓuɣ, surtout ma tḥemmleḍ-tt, tɛecqeḍ deg-s, ad k-tawi deg umeẓẓuɣ, akken i s-yeɛǧeb ara txedmeḍ. Voilà. Donc, je vais vous dire une chose. Nekkni ass-agi, d acu neḥwaǧ tmurt taqbaylit? Surtout, surtout le MAK. Neḥwaǧ aṭas, aṭas tlawin. Ayɣer neḥwaǧ aṭas tlawin? Ayɣer? Parce que anda ttilint tlawin, tettili lehna. Tettili leqder, tettili lḥerma. Kra n wanda ara ilint tlawin, ad truḥem akk dagi di Fransa, les rassemblements, neɣ mi ara d-ihder Mitterrand, ma ad d-ihder Jacques Chirac, neɣ ma ad d-ihder Macron, mi ara ilint akk tlawin irkelli, icbeɛ Rebbi, yettili aṭas, aṭas le respect gar wihin d tihin, gar tihin d wihin, sidi, yettili leqder, yettili kullec. Ma yella d iqelwuca kan, truḥeḍ tura leqhawi di taddart, truḥeḍ ɣer lqahwa, tura lqahwa, tafeḍ ara tilawin, tafeḍ wa yergem Rebbi, wa iṭeyyeḥ, wa Iɛeẓẓugen kif kif, Micli kif kif, Larebɛa kif kif, akkagi i nga. D iqelwuca weḥd-neɣ, le masculin au pluriel. Le masculin au pluriel. C'est-à-dire d Ḥemdat akk, d Muḥendat akk, d Ǧaɛfrat akk, d Ɛumrat akk. Ulac akk, alors, ur yettili ara leqder. Ma tekcem akka dans un truc, un magasin, grand magasin, ad tafem tilawin, irgazen, irkelli, ad tafeḍ yella yiwen le respect, yiwen leqder, bonjour, bonsoir, ad tafeḍ irgazen akk bran i imeẓẓuɣen-nsen, uɣalen akk smermucen akka, ciṭuḥ, ciṭuḥ akka, xas idda-d netta d tmeṭṭut-is neɣ d teḥbibt-is. Donc, ay atmaten, ay iqbayliyen, est-ce que nezmer yiwwas ad nessiweḍ akka, ssawḍen akk medden, ad nqader tameṭṭut, ad nqader iman-nneɣ, tameṭṭut mi ara d-texdem un live, neḥwaǧ-itent ass-agi, neḥwaǧ-itent aṭas, neḥwaǧ-itent deg ipartiyen-nneɣ, neḥwaǧ-itent di l'opposition, neḥwaǧ-itent di tmurt taqbaylit, mačči d nekkni ara tt-id-yawin ar uparti, neɣ d nekkni ara tt-id-yawin dans une association, ssnent, ɣrant, fehment, ẓrant, d nutenti, d nutenti i ɣ-iẓuɣuren, d nutenti i ɣ-iẓuɣuren, ay atmaten, wellah ar d nutenti. Ur ẓriɣ ara kan acuɣer newweḍ armi ar yiwet teswiɛt, ar yiwet teswiɛt anda ur ẓriɣ ara, ur nezmir ara, ur nezmir ara ad nesserked iman-nneɣ, ur nezmir ara ad nexdem ayen yelhan, ur nezmir ara ad nesɛu akka ciṭiṭuḥ kan akka trugza, mi ara twaliḍ tameṭṭut di live, ad tqader-itt. Ur k-yeɛǧib ara wayen i d-thedder, ffeɣ a gma, zappi. Ur sṭeyyeḥ, ur ttreggem, ur k-yeɛǧib ara wayen i d-teqqar. Neɣ ma twalaḍ tzemreḍ, amek, Farid Munṣer, Dda Ḥmed, t'aimes trop, amek de bœuf, ur fhimeɣ ara acu bɣa ad d-yini. Kad heddreɣ ɣef annect-a, kečč ay theddreḍ ɣef ayen nniḍen. Alors, ma yella mazal-aɣ netterkaḍ neɣ nreggem tameṭṭut, umi teqqarem kunwi un sexe faible, neɣ umi qqaren lmuslimin tameṭṭut neɣ aqjun aberkan, aqjun aberkan, tameṭṭut, deg yiwen la ligne i llant, aqjun aberkan, tameṭṭut, deg yiwen la ligne i llant. Alors, ma nessaweḍ ar wannect-agi, ay atmaten, aql-aɣ-id d'ailleurs ar din i nteddu, ur ilaq ara fell-awen. Ur ilaq ara, tameṭṭut neḥwaǧ-itt, nettat teḥwaǧ-aɣ, u d lekdeb win ak-yinin ɛaceɣ weḥd-i, zemreɣ weḥd-i. D'ailleurs, même ma tremarkim, ifka-yaɣ-d akk Ṛebbi snat leḥwayeǧ qui sont vraiment utiles. Snat wallen, sin imeẓẓuɣen, sin ifassen, sin iḍarren. Ifka-yaɣ-d akk meḥsub leḥwayeǧ snat, snat. Donc, tu vas vivre avec une femme. Neɣ mulac, c'est pas possible. Wagi ḥerṣ-iyi-d, sali-yi-d, sali-yi-d, ad k-id-saliɣ a yemma. Ad k-id-saliɣ, acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ? Voilà, je t'invite, ruḥ. Atan ceyyɛeɣ-ak-in a gma. Ceyyɛeɣ-ak-in a sidi. Ruḥ a gma, atan ceyyɛeɣ-ak-in, ad k-id-saliɣ. Aha, akin. Azul a Dda Ḥmed. Azul a gma. Acu tettiliḍ a Dda Ḥmed, ça va? Wellah ça va, i kunwi? Wellah lḥemdullah. Wellah lɛaḍim ar acḥal-agi qqareɣ-as tura Dda Ḥmed akkin iceggeɛ-ak des messages di Messenger i d-terriḍ ara, ulac ansi d-terriḍ akk. Ur d-ufiɣ ara akk tawwurt ansi ad qeṣṣreɣ yid-k. Tura a gma, aql-ak-id tuliḍ-d ass-agi. A xuya, ayen i tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ, ini-t-id. Tura, nekkini ttṣeyyiɣ, zgelli walaɣ-k, sseyyaɣ ad k-id-saliɣ, c'était pas possible. Tura atan tuliḍ. Voilà, nekkini nebɣa kan ad nehder ciṭuḥ ɣef wigi yeṭṭeyyaḥen i tlawin di Facebook neɣ di Messenger, neɣ tilawin-agi ɣ-d-ixeddmen les lives. Neḥwaǧ aṭas n tlawin, mačči d irgazen kan. Dayen tura Ḥmed Aberkan yeɛya, Ferḥat yeɛya, win Ɛmiruc yeɛya, Agawa yeɛya. Tura d nnuba, ilaq ad nefk ciṭuḥ, ad nefk ciṭuḥ leqder. Leqder, neɣ ad nefk ciṭuḥ amkan i tlawin, xaṭer sɛant aṭas ara d-inint. Presque, zemreɣ ad k-iniɣ, ulac win ara k-yinin ur yesɛi ara yemma. Win ara k-yinin ur yesɛi ara yemma, sik ur yesɛi ara laṣel. Akka neɣ ala? D ṣṣeḥ, d awal a Dda Ḥmed, d awal. D yemma-tneɣ i ɣ-d-iṛebban, d tameṭṭut i ɣ-yebnan, d tameṭṭut i ɣ-isḥefḍen, d tameṭṭut i ɣ-d-isekkren, d tameṭṭut i ɣ-islemden. Mi nessaweḍ mbeɛd un certain âge, neḥqer tameṭṭut-nni, d nekkni ara s-isḥefḍen, d nekkni ara s-yemlen, d nekkni ara s-iḥekmen. Est-ce que vraiment annect-agi, amek i t-nettwali, ur ẓriɣ ara. Smeḥ-iyi kan a Dda Ḥmed, tura dagi zemreɣ ad k-d-rreɣ, à condition ur tzeɛɛef ara. Ur ttzeɛɛafeɣ ara, gma, ur ttzeɛɛafeɣ ara, hḍer-d. Xaṭi, tameṭṭut-agi-ni, tameṭṭut-agi a Dda Ḥmed, izmer ad tt-neḥkem nekkni. Ayɣer, ayɣer aḥkam-agi? Pourquoi aḥkam-agi? Pour quelle raison? Acu d lmal, neɣ amek? D tafunast, d aqjun. Ayɣer izmer ad tt-neḥkem a Dda Ḥmed? Ruḥ. Ayɣer izmer ad tt-neḥkem? Akken teqqareḍ kečč deg wawal-ik, tebɛa yiwen live akkenni, ṣafi xilla wagi isem-is txedmeḍ, thedreḍ-d ɣef yiwen ccix n lǧameɛ n Tegzirt. Steqsaɣ-d fell-as ccix-nni mliḥ. D ṣṣeḥ, c'est vrai ccɣel-nni. Tfehmeḍ-iyi? Oui. Thedreḍ-d ɣef Delles. Nekkini n Delles, d aqbayli n Delles. Inɛel ddin n Ṛebbi n baba-tsen akka ma d axxam n Ṛebbi. Oui. Akka. Tfehmeḍ-iyi? Oui. Ayɣer a Dda Ḥmed, ayɣer a Dda Ḥmed ilaq ad neḥkem tameṭṭut? Akka. Teḍra dagi Delles. Oui. D yiwen yesɛa taḥanut, ixeddem lqecc n tlawin. Amek ara as-ixdem, yesɛa l'arrière-boutique, yessekcam tilawin ar deffir, ad beddlent lqecc. Yerra-yas les caméras, iforsi tameṭṭut. Mais bon, ccɣel-agi, par exemple, est-ce que d tameṭṭut ara iruḥen ad tewwet, neɣ d irgazen ay iruḥen ad t-ɛnun ad t-wwten? Ma yella tebɣiḍ ad tḥekmeḍ tameṭṭut. Tameṭṭut tella ɣaleb fell-as. A Dda Ḥmed, ayɣer i d-nniɣ ilaq ad neḥkem tameṭṭut? Tfehmeḍ-iyi? Ayɣer ilaq ad neḥkem tameṭṭut? Tameṭṭut ilaq ad tt-neḥkem a Dda Ḥmed, ilaq ur tkeččem ara anda ara yili urgaz. Tfehmeḍ-iyi-d? Argaz am wagini, argaz am wagini, mačči confiance quand même. Neɣ xaṭi? I tura, tzemreḍ ad tkecmeḍ keččini, diɣ ad d-taɣeḍ i tmeṭṭut-ik, ṣafi ad k-id-ifilmi, neɣ amek? Ad d-taɣeḍ lqecc i tmeṭṭut-ik, i weltma-k, tzemreḍ ad s-d-taɣeḍ taqendurt, ad s-txedmeḍ akadu i tmeṭṭut-ik. Ad truḥ ad s-tt-id-taɣeḍ keččini, ṣafi, tu vas remarquer ça, ad twaliḍ amek akkagi llant les caméras, neɣ llant nutenti diɣ, ils vont remarquer. Xaṭi, Ḥmed, mačči les caméras gar i tḥanut-is irkelli. Irra umkan anda ttcunjint tlawin. Spécial. Ad yettwali tilawin. Wagi, par exemple, wagi, teẓriḍ belli wagi yezmer ad d-yawi 20 ans de prison, hein. Yezmer ad d-yawi 20 sna lḥebs. Ur xeddmen ara medden les caméras i lɛibad daxel, amek i s-qqaren, les cabines d'essayage. C'est formellement interdit. Aql-aɣ nxeddem akk dans des grands magasins, tout ça, mais les cabines d'essayage, din i ttakrent tlawin lqecc, din i ttakren yergazen wid yettbeddilen akka, dinna akk i ɣ-ttakren lqecc parce que on n'a pas de caméra, c'est interdit de faire des caméras dans des cabines d'essayage. Mais mačči normal a Dda Ḥmed, quand même. Non, tura i k-d-iniɣ, c'est interdit de faire des caméras, surtout, ama la cabine anda ttesyin yergazen lqecc, anda ttlusun, ttesyin ma yezga-yas-d userwal, neɣ yezga-yas-d le short, neɣ acu, ama les cabines anda llant tlawin. Wagi, c'est formellement interdit. Donc, anwa i diri? Est-ce que d tameṭṭut-nni neɣ d argaz-nni, d'après toi? Nekk icbeɛ Rebbi d argaz-nni i diri. Qqareɣ tameṭṭut i tlawin spécial. Keččini a Dda Ḥmed, ur tkeččmeḍ ara keččini ar tḥanut ixeddmen deux pièces. Ihi, mais atan d argaz i yeznuzun, justement. Nekk ttwaliɣ-ten inselmen akk d ayt ccɣel-nsen. Ttnuzun les soutiens-gorge, les slips. Akk inselmen d ay yeznuzun. Si tčumar, tiqendyar, tačamart, d nutni akk i yeznuzun lqecc n tlawin di tmurt taqbaylit, neɣ di Alger, neɣ partout. D ayagi d ccɣel-nsen. Donc, ini-yi-d tura, est-ce que, anwa sen-yefkan afus? Est-ce que tu vas interdire i tmeṭṭut ad tekcem, neɣ tu vas interdire argaz-nni ur ixeddem ara dinna? Ad s-tiniḍ, tu n'as pas le droit. Ad s-tiniḍ, ruḥ awi-d tameṭṭut ad texdem, ffeɣ kečč syagi. Est-ce que nezmer? Mi a Dda Ḥmed, mi semmeḥ-iyi kan. Nekkini, smis, ttqeṣṣireɣ akked yiwet teqcict, ẓer acu i d-tenna? Tenna-yi-d ixdem-as aygini, tenna-yi-d teḥka-yi-d ixdem-as aygini, appareil ur tezmir ara ad sen-tini deg uxxam-nsen. Tfehmeḍ-iyi-d? Acu i k-d-qqareɣ nekkini? Acu i k-d-qqareɣ? Ak-qqareɣ d la faute n urgaz. Parce que nekkni, lukan ad k-d-tini tmeṭṭut-ik, atan ccix yenna-yi-d akka, neɣ wihin yekteb-iyi-d, ruḥ ɣer ccix ad d-ketbeɣ. Yexdem-iyi akka, neɣ yenna-yi akka, ad tt-tenɣeḍ. Alors kul ad truḥ ad tenɣeḍ ccix-nni. Parce que d keččini déjà tettazzaleḍ ɣer ccix-nni ar lǧameɛ. Tameṭṭut-ik truḥ, obligé ad truḥ ula d nettat ar ccix-nni. Wagi, c'est un exemple. Keččini déjà ad twaliḍ argaz yeznuzu lqecc tlawin n daxel di tḥanut deg ukarti-inek d argaz, keččment tlawin ad tessusmeḍ. Amek d tameṭṭut ara tewteḍ ad s-tiniḍ ur keččem ara? D argaz-nni umi ara tiniḍ ur znuz ara. D argaz-nni umi ara tiniḍ ay aɣyul, kečč d lɛib fell-ak ad txedmeḍ taḥanut lqecc tlawin. Mi ilaq ayɣer? Parce que kuni nettagad-iten. Kuni mačči d irgazen. Nettagad les islamistes. Nettagad sut učamar, maca aɣ-zlun. Xeddmen ayen i sen-iɛeǧben. Mi tura dayen, tura newweḍ-d wass-nsen. Tura aql-aɣ deffir-sen. Mi a Dda Ḥmed. Mi a Dda Ḥmed. A Dda Ḥmed. Ttwaliɣ-k tettqeṣṣireḍ bxir, isem-is, ɣef lecɣal-agi-nni, tettqeṣṣireḍ ɣef lecɣal-agi, mi yella yiwen ccɣel jamais tqeṣṣreḍ fell-as. Ini-aɣ-id a gma, ayen yellan, ma tesɛiḍ lḥaǧa deg wul-ik, ini-aɣ-tt-id. A Dda Ḥmed, tettqeṣṣireḍ ɣef kullec. Mi d-yenna Rebbi n wannect-agi-nni, ad k-d-yini keččini d leḥram tameṭṭut. Akka xaṭi. Ad k-d-yini d-yenna Rebbi tameṭṭut-agi d leḥram fell-ak. Akka xaṭi. Oui. D leḥram, d leḥram akk ccɣel-agi-nni. Ad tesɛuḍ tameṭṭut, isem-is, tameddakelt. Ad k-d-yini d leḥram ur kulli. Mi d-yenna Rebbi n baba-s ad iruḥ, ad yesɛu taḥanut. Ad yesɛu taḥanut akkakini, ad ixeddem lqecc tlawin, ad yesɛu l'arrière-boutique, ad yesɛedday tilawin ar deffir, netta d leḥlal d-yenna Rebbi n baba-s, kečč ana k-yeǧǧa ad tɛelqeḍ akken teqqareḍ keččini yebci. Ih, mais asma, à qui la faute? À qui la faute? Est-ce que la faute n tmeṭṭut neɣ la faute neɣ nekkni i s-yeǧǧan yeznuzu lqecc tlawin? La faute neɣ nekkni. La faute neɣ nekkni. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ihi dayen, mačči la faute n tmeṭṭut. Mačči ad nerr zzɛaf ɣef tmeṭṭut parce que nettat i isehlen. Anwa terniḍ a Ɛli, Ɛli-nneɣ, ini-as d Faḍma-nneɣ. Mačči d Faḍma-nneɣ ara wteɣ, ad wteɣ win akken i d-iregmen Faḍma-nneɣ imi truḥ ar tala tugem-d. Ad wteɣ win akken i d-iregmen Faḍma-nneɣ imi truḥ ar lexla ad tenqec. Ayɣer ad selleɣ? Xir i sen-isellen a Dda Ḥmed. Xir i sen-isellen. Ad k-d-iniɣ d leḥram. Ad tafeḍ 40 ans werɛad izwiǧ. Ad tafeḍ 40 ans, tura nekkini yettɛassa tin iɛeddan, tin i d-yuɣalen. Ouais. D annect-agi, justement, ttkellixen-ten. Donc, l'islam-agi ur d-yewwi ara ayen yelhan, ama i tmurt taqbaylit, ama i tmeṭṭut. Mi semmeḥ-iyi kan, ad iruḥ ṣṣbeḥ tameddit, ad yessirid aceḥniḍ ṣṣbeḥ tameddit, 50 iberdan deg wass, yeqqar, قال الله، قال الله. Yenna-d uceḥniḍ i s-id-yennan. Après, yeqqim bla axxam, bla tameṭṭut, bla anatal. Sɛan akk tilawin, zewǧen akk, zewǧen akk, ttkellixen kan, qqaren-as tameṭṭut d cciṭan, tameṭṭut akka, tameṭṭut akka, syan akk amek ara rren tameṭṭut akk d ulac. Tanemmirt-ik a gma, atan ḥerṣent kra n werbaɛ, tanemmirt imi d-tuliḍ, azekka diɣ ma tebɣiḍ ad k-id-sal. Ncallah a Dda Ḥmed, ttḥadar iman-ik. Akka. Aḥuddu, aḥuddu fell-ak. Saḥit a gma. Tanemmirt. Aḥuddu, aḥuddu fell-ak. Saḥit a Dda Ḥmed. Saḥit a gma. Merci pour ton courage. Merci. Vraiment, chapeau. Merci bien. Merci. Saḥit a gma. Donc, sina uqcic-agi, chapeau. Ur ẓriɣ ara, normalement sɛiɣ yiwet tmeṭṭut ad d-tali. Atan ulac-itt dagi. Ur ẓriɣ ara, ilaq ad yi-d-tceggeɛ l'invitation. Neɣ ilaq ad yi-d-txedmeḍ un message, ma ulac uɣilif. A weltma, ma yella tesmeḥsiseḍ-iyi-d, attan 20h13. Ur ẓriɣ ara amek i ilaq ad nexdem. Ilaq ad yi-d-tessiwleḍ, neɣ amek? Ilaq ad yi-d-tessiwleḍ. A gma, Jugu, ruḥ ad twaliḍ Canal Plus. Tixer ffeɣ syagi. Donc, ur ẓriɣ ara, ttṛaǧuɣ axaṭer une personne ara d-yalin. Une personne ara d-yalin, ilaq ad yi-d-texdem un message, ma ulac uɣilif a weltma, xdem-iyi-d un message, ma yella tettabaɛeḍ-iyi-d, ma yella tesmeḥsiseḍ-d. Aql-aɣ kem-ttṛaǧuɣ axaṭer. Voilà. Donc, han ceggɛeɣ-am-in l'invitation. Refusé toujours. Ẓriɣ ara acuɣer. Amin ɛawdeɣ. Amin ɛawdeɣ. Ad waliɣ. Et pourtant, normalement, hop. Bon, telḥa la connexion. Azul fell-am, a Samia. Azul, azul a Dda Ḥmed. Amek i tettiliḍ? Azul a weltma. Ça va weltma, aql-aɣ, aql-aɣ dɣa newwi-d asuji kan, wagi, ak-yeqqar amek alarmi llan di tčumar i yeznuzun les dessous de femmes. Yeɛni, wagi, meḥsub yebɣa ad d-yini comme quoi, ccɣel yebɣa d tameṭṭut, ur ilaq ara ad tekcem ar dinna. Alors que nekkini nniɣ-as xaṭi, nniɣ-as ilaq d nekkni ara iqerɛen win ur ixeddem ara ccɣel-agi. Tiḥuna-agi i d-snulfan akkagi, znuzun nutni lqecc tlawin, ama di Tizi Wezzu, ama di Bgayet, ama nettaf-iten, di ṣṣer Rebbi taswiɛt akken qqaren, d ayen ur tettamneḍ ara. Wwin-aɣ-d vraiment tacmat tameqqraḥant. Nekk qqareɣ-as Ḥmed Aberkan ireggem, yessexṣar, ziɣ llan wid yessexṣaren kter-iw, u yerna netteqlal-nneɣ fell-as. Azul fell-am. Donc, Samia Taqbaylit, Azul a Dda Ḥmed, azul akk fell-awen. Juste une présentation, Samia Taqbaylit d yiwet iqeddcen aṭas, aṭas ɣef teqbaylit dɣa, d yiwet, ahat i tessnem akk Samia Taqbaylit, ruḥet mi wen-yeɛǧeb ar Facebook-ines, ad txeddem les lives, tesɛa une page txeddem les lives, tettmeslay-d aṭas, aṭas n leḥwayeǧ, teqqar-d tidet, teqqar-d ayen i tt-iqerḥen. Samia Taqbaylit, est-ce que tzemreḍ ad aɣ-d-tefkeḍ akka ciṭuḥ, déjà, acu kem-id-yewwin ar les lives? Azul fell-awen, azul a Dda Ḥmed, azul akk wid i d-yettḥessisen. En fait, acu i d-yewwin ar les lives, de toute façon, c'est l'indépendance de la Kabylie. Parce que on mène vraiment un... C'est un plaisir. Ḥemmleɣ ad sleɣ awal-agi. Merci beaucoup. Wagini, comment dire, c'est un devoir. Ufiɣ-d belli, en fait, nxuṣṣ ciṭuḥ la communication, ilaq ad nessefhem i Leqbayel s telqayt, en fait, le combat-agi-nneɣ, akken i ilaq lḥal. C'est pour ça, voilà, je me suis dit, ilaq, en fait, s les lives, parce que akkagini, le message, il passe directement, en fait. Ma twaliḍ, a Samia, a Samia, ad m-gezmeɣ awal s tiẓeṭ, est-ce que twalaḍ belli nxuṣ di tlawin ixeddmen les lives? Nxuṣ mliḥ, mliḥ. Ayɣer i nxuṣ di tlawin ixeddmen les lives? Est-ce que c'est parce que ttwargament, c'est parce que ṭṭeyḥen-asent, parce que même kemmini ad tafeḍ ma txeddmeḍ les lives, ahat aṭas les commentaires i kem-isdikurajiyen, mais kemmini ahat teṭṭfeḍ-asen tasawent, c'est-à-dire que, amek ad d-iniɣ, Nekkini a Dda Ḥmed, nekkini a Dda Ḥmed, kan akken ad bduɣ ad d-fetḥeɣ, en fait, le live-inu, i d-ttawḍen les messages akkagi en privé, même si c'est pas des amis et tout. Des fois c'est des photos, des fois c'est des trucs, c'est des vidéos indécentes, des fois c'est des messages vraiment indécents. Et du coup, après moi, je réponds pas. En fait, ad sen-rreɣ, ad sen-iniɣ kečč mačči d aqbayli, c'est tout. Après, ad s-blokiɣ, c'est tout ce que je... Mais d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, mačči d aqbayli. Axaṭer win ara iṭeyḥen, win ara iregmen, win ara yilin vulgaire i tmeṭṭut i d-ixeddmen live, pour moi, mačči d aqbayli, ur yesɛi ara idammen n teqbaylit. Ur yesɛi ara akk idammen n teqbaylit. Ruḥ xdem live i portable-ik, tṭeyḥeḍ, tregmeḍ. Ma tettruḥuḍ ara ar live n yiwen, ad truḥeḍ ara ar live n yiwen, ad truḥeḍ tura ar live ar Ḥmed Aberkan, maɛlic, rgem ɣef yiman-ik, d argaz, je m'en fiche. Mais ad truḥeḍ ar tmeṭṭut i k-id-yesɛan, i k-yewwin tesɛa uguren, i yellan d weltma-k, ad k-irefden azekka, ad k-irefden, ad truḥeḍ ad s-tṭeyḥeḍ, ur tessineḍ ara même pas, tameṭṭut-agi tesɛa dderya, dderya-nni, d nettat i iɛemren tamurt taqbaylit, xaṭer mebla tameṭṭut ur nezmir ara ad neɛmer tamurt taqbaylit. Lukan ad txaṣ tmeṭṭut, ad tenger lɛamma tmurt taqbaylit. D'ailleurs, atan, deg wasmi ur tezwaǧem ara, deg wasmi i wen-iqella lislam tameṭṭut, yeskerh-awen tameṭṭut, aql-aɣ-id, niqal nella nleḥḥu n 12 millions, tura aql-aɣ neqqim i 12 millions-nni. Ma tekkseḍ wid yemmuten arkulli, tid yemmuten, c'est bon. A Rebbi, aql-aɣ i 5 imelyan n Yeqbayliyen ass-agi. Dayen, yekfa lfilm-nneɣ. Ayɣer? Parce que tugim toujours ad d-takim, ad tefkem lqima i tmeṭṭut. Ruḥ a Samia, semmeḥ-iyi, leɛnaya-m, gezmeɣ amawal. Y a pas de souci, ulac uɣilif. Nniɣ-ak, yezmer lḥal tilawin, justement, ɣef wannect-agi-nni, ɣef ur d-ttalint ara ad xedment les lives. Peut-être ɣef wannect-agi, les insultes et tout. Après, nekkini, j'encourage les femmes, en fait, de défier lɛibad-agi, parce que tout simplement, nekkini, je suis attaquée, justement, parce que j'ai choisi l'indépendance de la Kabylie. Parce que je parle directement, ayen i ttḥassaɣ ɣef tmurt n Leqbayel. Arǧu kan a Dda Ḥmed, ad k-kupiɣ dqiqa, ad d-uɣaleɣ. Ma ulac. Ruḥ a weltma. Ruḥ a weltma, maɛlic, ruḥ. Allez, donc, ad nkemmel kan akkagi, ma yella wi yebɣan ad d-yali, ma yella wi yebɣan ad d-yali, deg leɛḍil ad d-tuɣal weltma-tneɣ-agi. Donc, akken i d-nniɣ belli ilaq ad tent-neǧǧ tranquille tilawin-agi, xaṭer neḥwaǧ-itent surtout, surtout di le MAK. Le MAK ilaq aṭas tlawin ara d-ikecmen ar le MAK, d xaṭer tameṭṭut, ẓram d acu tameṭṭut. Tameṭṭut d tigejdit. Tigejdit, umi neqqar nekkni tigejdit, d tin i yeṭṭfen axxam. Tigejdit, neɣ d ajgu alemmas, akken i s-qqar nekkni, amek i s-yeqqar, d ajgu alemmas, d netta i yettaṭṭafen axxam. Ma yella ay atmaten, ur nesɛi ara tigejdit, axxam ur tezmireḍ ara ad t-teṭṭfeḍ. Impossible, la charpente, quoi. Ur tezmireḍ ara ad t-tseqfeḍ. Ma yella ixuṣṣ ssqef, mi d-yewwet ugeffur, asemmiḍ, axxam-nni, c'est pas la peine akk ad s-tiniḍ ruḥ ad zedɣeɣ din. Donc, ay Iqbayliyen, ay Iqbayliyen, ilaq ad teǧǧem tilawin tranquille. Ad teǧǧem tilawin tranquille. Ma tesɛiḍ weltma-k teqfez, teḥrec, tezmer ad d-tawi medden ar tmurt taqbaylit, tezmer ad texdem les lives, ur ilaq ara ad tettwargem, neɣ ur ilaq ara ad s-ṭeyyḥen medden. Ruḥ-d ar Ḥmed Aberkan, ṭeyyeḥ-d. Ma d argaz i telliḍ, ruḥ-d ar Ḥmed Aberkan, ṭeyyeḥ. Ur ṭeyyiḥ ara i tlawin. Tilawin, ǧǧet tilawin tranquille, surtout tilawin tiqbayliyin, s lḥerma-nsent, s nnif-nsent, neḥwaǧ-itent aṭas, aṭas ass-agi di tmurt, di le terrain, beaucoup plus. Neḥwaǧ-itent di le terrain. Neḥwaǧ-itent aṭas, aṭas. Ma xuṣṣent tlawin-agi, axaṭer ass-agi ara ttwaliɣ belli aṭas, aṭas n lɛibad, aṭas n lɛibad i yettseyin amek ara ɣ-gezmen iḍarren s tlawin. Ad k-yekkes akk tameṭṭut. Tameṭṭut diri-tt, tameṭṭut d cciṭan, tameṭṭut akka, tameṭṭut akka, tameṭṭut akka, bac akkenni, u mbeɛd keččini, iqfel-ak iḍarren. Alors que nutni ẓran, وراء كل رجل عظيم امرأة. Ssnen-t akk wagi, akk Aɛraben ssnen-t. Ṣafi ad iṭṭaki tameṭṭut, bac ur tettiliḍ ara ɛaḍim. Bac ur tettiliḍ ara ɛaḍim. Donc, ay Iqbayliyen, bezzaf-awen, bezzaf-awen, bezzaf-awen. Ad waliɣ ma yella tebɣa ad d-tali la dame-agi diɣen, ma yella wacu ad d-tini. Aha, nceggeɛ-as l'invitation, ma tebɣa ad d-tali diɣen tmeṭṭut-agi, ma yella wacu ad d-tini, dɣa ɣef annect-agi ɣef tmeṭṭut. Ata. Allô, ad waliɣ ma Imi tennam, ṣafi, ṣafi, ilaq ad neǧǧet ajgu, ur ilaq ara ad t-nesseɣli ujgu alemmas, ajgu alemmas neɣ tigejdit, akken i s-yeqqar Sliman Ɛazem diɣen, di tuɣac-is, tameṭṭut d tigejdit. Tigejdit-agi, ur ẓriɣ ara kunwi ma tecfam-d i yexxamen n Leqbayel zik, yesɛa akka di tlemmast ayen yeṭṭfen akk ssqef-nni. Donc c'est une charpente, teṭṭef ssqef, tameṭṭut c'est la charpente. Ma yella yeɣli ssqef, ḥaca abzag ad tbezgeḍ, ma d ccetwa, iṭij ad d-ikeččem, aṭas n leḥwayeǧ ara teḥwiǧeḍ di ssqef, ssqef, axaṭer ma yella axxam bla ssqef, teẓram akk mačči d axxam. Voilà, nwali ma yella win yebɣan nniḍen ad d-yali, deg leɛḍil ad d-tuɣal weltma-tneɣ Sonia, weltma-tneɣ Samiya plutôt, pardon. Samiya taqbaylit, d yiwet ixeddmen akkagi, d yiwet ixeddmen les lives ula d nettat, lameɛna c'est la seule i walaɣ teqqim-d. C'est la seule i walaɣ ǧǧan-tt tranquille pour l'instant, enfin, ur tt-ǧǧin ara tranquille, parce que bon, nettɛawan-itt, nessiyi, akkagi, nettpartaji-tt, nkeččem-d ar ɣur-s, tout ça, nessiyi, lameɛna d ṣṣeḥ, sdikuṛajin-t. Ayɣer sdikuṛajin-t? Axaṭer ur ttafent ara, kunwi ay Iqbayliyen, ma twalim yiwen ireggem tameṭṭut i d-ixeddmen, mačči nekkini ur ken-ḥwaǧeɣ ara, nekki ur tt-sinyalit ara. Win i d-ireggmen, anef-as ad yergem, maɛlic, c'est à moi de le bloquer, c'est tout. Ma twalim yiwen ireggem tameṭṭut, kunwi tettferriǧem, tellam ar 200, 300 personnes, sinyalit-tt, ad s-tekkiḍ, ad d-iffeɣ signali, signali, 10 yid-wen ad s-kksen lkunt-is. Ad yuɣal ad yecɛef. Ad yecɛef. Alors, ma s-kksen lkunt n Facebook, ad yeqqim ad yetteḥririt, ad yettergigi am aqjun, ad yeqqim weḥd-s mebla portable, mebla Facebook, ad uɣalen ad ttagaden. Ad ttagaden, ad ttagaden rregmat. Ad ttagaden. Xaṭer tikwal nniḍen, mi ara yiwen ixeddem live, il peut pas se concentrer en même temps, ad yettbloki, neɣ ad iwali wihin ireggem-d, neɣ wihin ur d-ireggem ara. Xaṭer wigi ttasen-d bac ad k-frinin, bac ad k-frinin, mačči ur ttuxellaṣen ara, d iqeddacen baṭel. Ccɣel n win akkenni, lǧameɛ yeṭṭef-as amezzir, axxam-is ur d as-yezmir, lǧameɛ yeṭṭef-as amezzir, kif kif. D lɛibad, d lɛibad, mačči akk, ur sɛin ara azal, ur sɛin ara nnif, ur sɛin ara lḥerma, ur sɛin ara idammen n teqbaylit, ur sɛin rien du tout. Ad d-yas, ad d-yaf tameṭṭut d taqbaylit, ad ikmaṣi, ad tt-ireggem. Ad d-iruḥ, ad d-yaf Naɛima Ṣalḥi, ad s-ixeddem les messages lɛali. Nwala-ten, nessen-iten, neẓra-ten, u nkupyi-d ismawen-nsen. Wellah ar d-nkupyi-d ismawen-nsen, nwala-ten ar tlawin tiqbayliyin, ad t-reggmen, ar Naɛima Ṣalḥi ad t-cekkiren. Alors, d lɛibad wigi, wigi amek anda ara t-rrḍen, wi d amkan-is? Yif-it weɣyul, yif-it uqjun, yif-it yifker, yif-it umqerqur. Ur ẓriɣ akk anda ara t-rreɣ lɛebd am wagi. Ad d-iniɣ wagi d aqbayli, ad d-iniɣ wagi ad t-rreɣ d gma nekkini, ur t-rreɣ ara d gma. Wagi azekka ma yekrubi, ad s-kemmleɣ. Rkeḍ Rebbi n baba-s ur tɛeddiḍ. Ssu amaziɣ, ad k-id-rreɣ a gma, ma blokiɣ-kem bla sebba, ad k-id-rreɣ, semmeḥ-iyi. Voilà. Alors, Milud Ǧfal, Milud Ǧfal, azul fell-ak a gma, ad k-id-saliɣ. Ad d-saliɣ Milud Ǧfal, ahan yerwel. Nekkini ttergameɣ, yerna ccah, yerna ma bɣiɣ ad k-in-regmeɣ, tura ad k-in-regmeɣ. Voilà, nekkini ccah ttergameɣ. Voilà, ruḥ ad k-qqareɣ ur reggem ara tilawin. Reggem, ruḥ ar Facebook-inek, ṭṭef-d akka nekkini, reggem. Ur ttruḥ ara ad tregmeḍ tameṭṭut ma txeddem di live. C'est tout ce que je te demande. Je te demande pas wi yettergam wihin, neɣ k-qqareɣ ur reggmet ara tilawin ixeddmen di live, surtout tiqbayliyin. Dɣa ma tregmem, mačči Rebecca ad tesqizzibem, Naɛima Ṣalḥi ad tesqizzibem, mi d tameṭṭut taqbaylit ad teɣlim deg-s rregmat, ulac acu s-tettaǧǧam. D lɛib fell-awen ameqqraḥen. D lɛib, d lɛib. D lɛib fell-awen. D lɛib fell-awen. Ka wen-d-iniɣ d lɛib fell-awen a Leqbayel. Ur ẓriɣ ara amek, dayen, rran-ken têtus, rran-ken inselmen-agi ɣef tmeṭṭut, alors que tettuḍ belli d yemma-k i k-id-yesɛan, d yemma-k i k-iṛebban, d yemma-k i k-ixedmen ddunit, d yemma-k i k-iḥudden, d yemma-k kullec. Voilà, donc ad nerǧu ciṭuḥ ma d-tuɣal weltma-tneɣ-agi, neɣ ad neḥbes live, xaṭer aql-aɣ neɛya ciṭuḥ. Pour l'instant. Xasmi Kabil, azul, azul a yemma. Voilà, nuɣal nwali ma d-tali, mulac neḥbes. Alors. Ad d-rnuɣ yiwet lḥaǧa nniḍen daɣen takit. Je vais me permettre de parler yiwet lḥaǧa. D lɛib fell-awen ad tergem Malika Meɛtub, d lɛib fell-awen ma tettdituṛnim lehḍur i d-tenna Malika Meɛtub. Ur d-tenna ara belli Daɛec yelha neɣ ifuḥ neɣ, mačči pas comme ça. Alors, la prochaine fois, ilaq ad twalim. Alors, wigi akka igezzmen akk les vidéos, ad tmesxren ɣef medden, d lɛib fell-awen. Laissez Malika Meɛtub tranquille, ǧǧet la famille, tawacult-nwen ad tt-ǧǧet tranquille, ama d Malika, ama d mmi-s, ama d Asirem, ama d la famille-ines i d-yeqqimen akka tura, d rriḥa n Lwennas, tixret-asen tranquille, anfet-asen tranquille. Ma hwa-yasen ad d-inin leɛǧeb, laissez-les tranquilles, ad ken-ihdu Rebbi. Tixret i Malika Meɛtub tranquille. Ruḥet ar Naɛima Ṣaliḥi, ruḥet ar Naɛima Ṣaliḥi. Ad xedmeɣ axeṣṣar deg-wen a Leqbayel. Tixret-aɣ i teqbayliyin, anef i teqbaylit, ay d-tergem teqbaylit, ay terkeḍ, ay d-tini ayen s-iɛeǧben, qebleɣ. D yemma, d weltma, axi. Tixret, tixret i rregmat, neɣ i winnat i uditurni n wayen i d-tehder Malika, neɣ i d-tehder Nadiya, neɣ i d-tehder tin. Tixret-aɣ tranquille. Anfet-as. Ad d-tini ayen i s-iɛeǧben. Ad d-tini ayen i s-iɛeǧben. Ccah, mmet, crève, umbeɛd. Ad d-tini ma hwa-yas nekkini, le FIS, et après. Tettalaseḍ-as, tettxelliṣeḍ-tt, ila tesɛaceḍ-tt, tefkiḍ-as duru, tṛebbaḍ-tt. Araḥ tin a ddin a Ṛebbi-nwen, ma d tagi d ttrebga. Tixret-aɣ akk winna di tmesxir-agi. Tḥemmlem ad tcemmtem win-nwen, tḥemmlem ad tcemmtem ayla-nwen. Wa d'ailleurs teǧǧam tizemrin, qqiment akken, armi wen-tt-sserɣayen waɛraben. Teǧǧam tiẓegwa-nwen akk qqiment akken, tibḥirin-nwen qqiment akken, akal-nwen atan di Blida i yesɛa lbiru. Ula ad truḥem ad tceɣlem d wayla-nwen, ah? Ad tṛebbim ayla-nwen, ad txedmem ayen yelhan, kunwi heb, heb, heb. Ruḥet, ruḥet, ruḥet ad tergmem ihi Ziṭuṭi. Ruḥ ad tergmem Amir DZ, i wen-ixedmen tir, ixedmen axeṣṣar deg-wen. Iwwi ṣurdi YouTube s ukaṭkaṭ i ileḥḥu di Fransa, s yis-wen kunwi a Leqbayel, s yiɛrar-nwen, s ukellex-nwen. I yewwi iṣurdiyen di YouTube ad tettwalim s 3000, 4000 personnes, yerna tettɛawadem ad teqqarem, Amir DZ, Amir DZ. Ay, yewwi Ziṭuṭ ara yettawi ṣurdi deg-wen. Ah, akk wigi d-yettekkaren akkagi. Mais c'est pas possible. Ayɣer, ayɣer akka tettirim kan ɣef lǧar-ik, ad tettiriḍ ɣef lǧar-ik, ɣef mmi-s taddart-ik? Ay, ruḥ ad tiri mbaɛid a ddin Rebbi. Ahan waɛdaw-ik mbaɛid, mačči d win yellan rrif-ik i d aɛdaw-ik. Arrêtez, arrêtez. Dayen neɛya, neɛya. Surtout tameṭṭut a sidi, ay yi-d-reggem, ay yi-tṭeyyeḥ, ay yi-d-, akk, maɛlic. Ur yi-d-uqeɛ lmal. D acu i yellan? Ya après, xi d taqbaylit. C'est bon. Mais Naɛima Ṣalḥi, ur s-ǧǧiɣ ara ay d-reggem. Dadda-k Ḥmed ur s-yeǧǧi ara ad d-reggem Naɛima Ṣalḥi. Ruḥ kan ad tɛawed ad xedmeɣ xan live. Ay a baba uḥnin. Alors, Zizou le bon vivant. Ad nruḥ ar Zizou le bon vivant. Ad t-id-nessali. Ah, aya, amek akka k-id-ssaliɣ a Zizou? Oh. Voilà, ad nessali Zizou le bon vivant. Ncedha-k. Oh, a Zizou. J'arrive pas. Aha, nɛawed-ak-in a Zizou. Oh, c'est pas possible. Ur k-sɛiɣ ara mihan a Zizou. Normalement, a Zizou, kcem kan ar la page-nni, la page-agi Azul d aḥmayan, xdem-as un j'aime. Refus. Ur ẓriɣ ara Zizou, rid, xdem-iyi-d un message a Zizou, ma tebɣiḍ ad d-taliḍ, ah. Alors, Zizou, Ah, d'accord. Azul fell-ak a gma. Azul fell-ak a Ḥmed. Amek tettiliḍ, ça va? La, labas i k-yeɛni Rebbi, kečči labas? Kkes ačamar-nni a weddi, d ayen, mecṭuḥeḍ a ssiɛqa, mačči, ur ttɛanad ara nekkini d amɣar. Wala Dda Ḥmed yeǧǧa ačamar. Yeǧǧa ačamar, ih. Ay ttɛanad ccix lǧameɛ. Ttɛanad, xaṭi, d ayen yeǧǧa cclaɣem. Yesɛa zzher, yeǧǧa cclaɣem. Wagi ttɛanad ccix lǧameɛ, wagi-nni. Alors, acu tennam yeɛni, acu tennam yeɛni, lukan, ɣef wayagi d-neqqar akkagi tura? Ad ak-d-iniɣ a Dda Ḥmed, aql-aɣ la nekcem ar live, ur k-ttskiddibeɣ ara. Ad s-neqqareɣ, ma tebɣiḍ ad tregmeḍ tameṭṭut di live, ruḥ xdem-d, ak-asken-d aqamum-ik, ha? Xdem-d une vidéo tregmeḍ. Ur ttruḥ ara, ma twalaḍ tameṭṭut di live, ad s-txedmeḍ les commentaires, ad s-tregmeḍ, Naɛima Ṣalḥi ad teckireḍ. Surtout meskint d argaz. D argaz, ilaq ad tiliḍ d argaz. Ali ar ɣur-s. Ali ar ɣur-s, ini-as sali-yi-d, sali-yi-d, sken-d udem-ik, ini-as voilà, kemmini, ilaq ara txedmeḍ live, nekkini d lmuslim, nekkini d Daɛec, nekkini ur ẓriɣ n wansi. D ṣṣeḥ, sɛiɣ tanemmirt-ik a Dda Ḥmed. Ah oui, ilaq ad tiliḍ d argaz a Dda Ḥmed, lḥaǧa-agi ilaq ad d-tesbegneḍ udem-ik, ad s-tiniḍ aql-i da. Ayen illan tqableḍ. Voilà, mačči ad tsuqameḍ les faux profils. Tura nekkini maɛlic, d Ḥmed Aberkan, tregmeḍ, truḥeḍ ɣef yiman-ik, rgem ɣef yiman-ik, ur ilaq ara. Mais tameṭṭut, ma ad txeddem les lives, arrêtez, arrêtez d'insulter les femmes kabyles. Tenɣam-aɣ, u yerna ẓriɣ la plupart d les Algérois kabyles i tt-ixeddmen. Mer ttafen tameṭṭut taqbaylit ur d-tettban ara. Les Algérois kabyles-agi nɣan-aɣ. Mer ttafen tameṭṭut taqbaylit ur d-ttal ara, ur teẓriḍ kra n tmeṭṭut taɛrabt iheddren s taɛrabt, ad twaliḍ ttcekkiren-tt akk. Sɛiɣ la liste nekkini des Algérois kabyles, ttwaliɣ-ten ar Naɛima Ṣalḥi ttcekkiren-tt, ar Amir Dezza ttcekkiren-t, mcikken ar ɣur-i ad d-salin ad d-regmen, mcekki ar tmeṭṭut ar Samiya taqbaylit ad tt-regmen, mci, c'est des Algérois kabyles, nufa-d akk wansi-ten. Mačči d Leqbayel a Dda Ḥmed, mačči d Leqbayel. A widak a Dda Ḥmed, rnu ɣer Waɛraben widak-nni. Ay, mais ayɣer? Pourquoi? Ayɣer nekkni ur nettemɛawan ara? Eh ben, nutni amek xeddmen ihi? Lukan kini, wellah ar yiwwas, ur ẓriɣ acu s-xedmeɣ akkenni, Amir Dezad, regmeɣ-t akkenni, eh ben, signalin-iyi waḥed 30 personnes, wten-iyi s 30 jours Facebook-inu. Ayɣer nekkni ur tt-signalin ara wigi? Ayɣer nekkni, mi ara walin yiwen ireggem taqcict, ur s-ttarra ara i netta, signali-t. 10, 15, ad awin lkunt-is, akkenni ad uqmen, ad uɣalen ad ttaggaden. Dda Ḥmed, ad k-gezmeɣ awal-ik s tamemt a Dda Ḥmed, akka s-yenna Dda Lwennas Meɛtub, fell-as yeɛfu yerḥem. Leqbayel, yenna-ak si lǧid n lǧid aqbayli, s buran-is bur wulli, xas telseḍ ad yennerni. Nḥas ur d as-iṭṭaxer. Voilà, voilà. Alors, Aɛraben nḥas xeddmen-t d iḍebsiyen. D iḍebsiyen, tikasrunin, tinatin-nni n latay. Nekkni nḥas, nejmeɛ-it daxel n wulawen-nneɣ. Suffeɣ-d nḥas, ruḥ xdem-it d aɣenǧa, xdem-it décoré s tiḍebsiyin, xdem-it, ur ẓriɣ d acu ara txedmeḍ nḥas-nni tesɛiḍ ay aqbayli. Bzaf. Anwa-ten a Dda Ḥmed, sɛan ccix lǧameɛ, lǧameɛ d acu lǧameɛ ihedder-asen-id ɣer tmeẓẓuɣt. Voilà, aruḥ tura. Nekkni nemxalaf nekkni. Nekkni aqbayli kan k-d-ikkren contre-ik. D aqbayli, d gma-k ara k-d-ittirin fell-ak. Ah, la win k-id-ifehmen. Aql-aɣ s teqbaylit ad nettmeslay, non? Oui, exactement. Mais xaṭi, le problème, c'est que d win d aqbayli i s-isehlen. Anwa terniḍ a Ɛli-nneɣ, yenna-yas d Faḍma-nneɣ. Ha-t-an d Faḍma-nni kan i s-isehlen. Voilà. D nekkini umi zemreɣ. Acḥal i yi-d-ttmenasin, ad k-wteɣ, ad k-xedmeɣ, ruḥ ad tewteḍ Amir Dazal. Ruḥ ad tewteḍ Ziṭuṭ, ma d argaz i telliḍ. Ruḥ ad tewteḍ Butefliqa, i k-yerran à genoux. Acu sen-txedmeḍ a Dda Ḥmed? Acu sen-txedmeḍ? Yekkes-ak si Tizi Wezzu. Ruḥ ad tewteḍ Gayed Ṣaleḥ. Ixemmen axeṣṣar deg-n. Mačči d Ḥmed Aberkan, acu sen-txedmeḍ? Acu sen-txedmeḍ a Dda Ḥmed keččini? Kečč i izemren Leqbayel. Win kan i izemren kan, i Facebook kan, wacu akka i d-iqablen? D awal kan, ẓriɣ acḥal iberdan akka, mi truḥeḍ ad tennaɣeḍ yid-sen, neɣ acu ad yerwel am wayen. Dda Ḥmed, la ma xdimen d kra. D awal kan, d awal. Ad ččuren d ameslay Leqbayel. Iruḥ le son parce que yella yiwen ay d-issawal, yerẓa-yi aqerruy-iw. Tanemmirt-nwen akk lḥaṣun. Saḥit a Dda Ḥmed. Ad k-iɛin Rebbi. Ad k-iɛin Rebbi a Dda Ḥmed. Saḥit a Dda Ḥmed.